Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Каҫал тӑрӑхӗнче пулчӗ. Унта вӑл наци программисемпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланакан проектсемпе паллашрӗ. Строительство енӗпе ӗҫсем лайӑх пынине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Сывлӑх сыхлавӗ, культура, коммуналлӑ хуҫалӑх, культура, ҫул-йӗр тытӑмӗнче объектсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Кӗҫӗн Ҫӗрпӳел вӑтам шкулӗнче ГТО нормисене памалли ҫӗнӗ лапам уҫӑлчӗ. Ӑна «Спорт пурнӑҫ йӗрки» федераци проекчӗпе, «Демографи» наци проекчӗпе усӑ курса пурнӑҫланӑ. Унтан вӗсем Кӗтне ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулне ҫул тытрӗҫ. Тӑманлӑ Выҫли тата Ҫӗнӗ Мӑрат командисем туслӑх матчне ирттерчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2030-мӗш ҫулччен ҫӗршывра пурӑнакансен 70 проценчӗ спортпа туслӑ пулмалла тесе тӗллев лартнӑ. Каҫалсем спорта юратаҫҫӗ. Вӗсен ҫак кӑтарту 52 процента яхӑн. Хальхи вӑхӑтра Комсомольски тӑрӑхӗнчи ҫар спорт учрежденийӗ ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Комсомольски тӑрӑхӗнче пурӑнакансен ытти ҫитӗнӗвӗ ҫинчен эрне кӑларӑмра тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Вӑл эрнекун 19 сехетре эфира тухать.